Daniel, mon petit frère, je n'ai sans doute jamais vu cet enfant, cet homme, cet autre toi dont tu parles. Je me souviens avant tout d'un grand rire, d'une incroyable bonne humeur. Je te savais plus faible, plus fragile, avec parfois cet air absent sur ton beau visage. Je te connaissais étrange, mais pas en souffrance, non. Cela je ne le savais pas. Je me souviens de ton air terrorisé lorsque notre père te demandait d'aller chercher du vin à la cave. Tu remontais, désolé de ne pas avoir trouvé la bouteille. Il criait, et tu souriais en me regardant. Rien n'énervait plus notre père que ce rire. Il me suffisait d'une grimace pour faire disparaître ton chagrin. Ce rire était un rempart, une vague devant cet aveuglement que nous avions tous. Tu étais l'enfant heureux, cela nous le savions simplement. Nous dormions tous les trois dans la même chambre, quand nos deux sœurs se partageaient l'autre. Les nuits étaient rythmées par le roulis de ton corps sur les couvertures. Tu te balançais. Nous disions tourner. Avant chaque départ vers le sommeil, tu te balançais de plus en plus vite jusqu'au commencement des rêves. Même là, dans cette nuit de notre chambre, tu parlais à haute voix, tu criais, tu te battais contre les esprits farceurs. Petit, tu tombais, tes jambes restaient fragiles et ton équilibre précaire. Tu chutais, tu riais, nous partagions cette aventure de ta bonne humeur. Un jour, tu avais 2 ans peut-être, ton frère jumeau a basculé dans un bassin. Tu n'as pas hésité une seule seconde, tu as plongé aussi. Je vous ai ramassé du haut de mes 8 ans. Je vous gardais des journées entières, et déjà vos rythmes n'étaient pas les mêmes. J'ai eu peur, mais tu crachais déjà l'eau froide. Moi je me suis toujours dit, ce n'est rien, il viendra plus tard. Peut-être étions-nous inscrits à cette même enseigne d'une tare héréditaire, de ce manque d'intelligence dont nous affublait le père. À la mer qui tremblait, tu épuisais tes réserves, tu serrais les poings, tu te blottissais contre notre mère, et tu attendais ainsi grelottant sous un soleil de plomb. Tes lèvres devenaient violettes, ton teint plus blanc. Sur ta peau se dessinaient tes veines, tes nerfs. Ton corps parlait à sa manière de cet esprit à vif, de cette révolte muette. Et nous disions, il est nerveux. Tu as grandi doucement sous la coupe d'une implacable malédiction. Cette lenteur dans tes gestes, cette maladresse du mouvement venait d'une terrible malchance. Tu avais bu l'eau de la mer. Ce liquide impur te condamnait une anémie de l'esprit. Tu n'étais pour rien dans ce retard sur les choses. Seule une mauvaise inspiration te laissait à la traîne de l'école. Nous mesurions à ta fragilité la chance d'avoir retenu notre respiration plus longtemps que toi dans le ventre de notre mère. Nous ne disions rien de cette étrangeté. Nous pensions simplement à son étonnante toxicité. Toi, plutôt que ton frère, quelle injustice! Y as-tu seulement pensé une seule fois? Devant ce sort, joué à pile ou face, jamais je ne t'ai entendu te plaindre. Tu as gardé un rapport au monde abrupt, effilé comme le tranchant des décisions sans appel. Tu aimes ou tu détestes, il n'existe aucun compromis. Combien de blagues idiotes t'avons-nous faites sans que jamais tu ne te fâches? Lorsque tu comprenais, tu revenais en riant, aux éclats, et tu nous bourrais de coups de poing. Tu aimais te battre et te mesurer à moi dans des corps à corps virils. Tu finissais irrémédiablement au tapis, trahi par ton déséquilibre. Tes membres secs s'accrochaient à moi et tentaient de me jeter au sol. Je sais ce qu'il en coûte de se raconter, mais peut-être le ferons-nous quand même. Je te le dirai un jour, lorsque nous serons prêts. Et qu'enfin, cette malédiction ne sera plus qu'une étrangeté. Je te le dirai un jour. Daniel, je te le dirai.